Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko kuinda ka tabe fi. Soninkara, ewa, soninka lemme ke be ga raison kamma ga i na Allah ka, kafirin billahi ke be ga na annabi ka, hinana awa kafira wundi, o nta lagaruntu. Bon, ke yan ba kana Allah ka, raison kamma live nunga, a na silamaxun ka, a na silamaxun loxo, Samba Traoré kafirin billahi. Xa Samba soninkara na ɲan ke nda kallun kay de. An da famu, soninkara wa ɲaana ke nda kallun kay. Na sabu ni Allah nta annabi kanan ga ri ni taxu ku soninkara. Ay, ay, ay. Allah nta Allah kanan ga ri ni taxu soninkara. La, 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 la. An ga na ri ke be ga saxa nga ɲimme wutu. Soninkara, ke ya gullo ga wa ga na dabari na ga toxo, an nasara no ne nga ga ra nta ni kina soninkara. Samba an ke an tuyi keta, inshallah, an démasqué. Keta na tubi, man xa na soninkara ɲa nda nga dura kallun kay. A ke ɲa ni de. An na tubi, man na yanpa soninkara di. Parce que Allah nta annabi kanan ga ri ni taxu soninkara. La, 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 la. Allah nta, awa, Allah me kanan ga ri ni taxu soninkara. Ke Allah nta gemme, Allah nta annabi kanan li taxu soninkara. An na tubi, man xa ke na buri soninkara di. Ken ga Allah ga na kite soninkara, ke be ga saxa nga ɲimme wutu. Xa ku, xa sabara xa n caga da xa halley. Jahannaba ɲangatan an cagu, an ɲimme tan da honne ɲa taliba gunda an da honne xara. Tubi an nan caga da an palley de. Loga kebe konanda de. Ken ga Allah ga na kara ke kamma, jahannaba ɲanan kene de. Jahannaba ma ɲa. Ke Allah xonne, biki bakante, denkira ngara gajaŋe ke, an katna mani bugu silamaxu maxa. Allah nta ho baka ke dina maxa. Ke a na xa Samba, soninkara Samba hi ke, a ra soninkaxu ŋa, soninkaxu tuyinte ti ke, an da soninkaxu loxoso, o gu soninkaxu tuyinte ti kafiraxu yi. Ki bakante.